Awe no solamente nan ta wordo capacita riba loke ta standard nan di calidad di Purina, kico nos ta expect di nos clientenan di y pa por sirbi e consumidornan miho, pero tambe diferente insights riba e categoria di pet care, cu ta un categoria cu ta creciendo dia a dia, pa asina nos por responde na e demanda creciente di e consumidornan, e doñonan di mascota responsabel cu ta busca solamente lo miho pa nan mascota. Manera nos sa, nos mascotanan ta parti di famia, nan ta asina importante y nos semper kier sigura cu nan tin e miho productonan, productonan specialisa. Kinan na Aruba, bijvoorbeeld, nos ta hopi mascota cu tin problema di nan cuero. Tur esakinan, Purina ta un marca cu tin productonan specialisa tambe pa diferente etapa di bida di mascota, desde puppy te adulto te cu senior. Purina tin un gama extenso di diferente marca cu ta ofrece productonan specialisa asina pa bo cacho, bo pushi tin e miho producto. Pa e evento di awe, nos a haya bishita special di cuater representantenan internacional di Purina pa duna diferente entrenamentonan, cada un cu un area di experticio, desde calidad, consumidor, consumer insights, y nos no solamente invita nos partnernan mas grandi riba mercado di Aruba, pero tambe e team completo di compra, cu desde awe mainta a haya diferente entrenamentonan pa nos tambe sigura cu ta sigui mantene standardnan di calidad cu nos mascotanan merece. Nos a tuma e siman aki tambe e team di Purina pa bishita diferente di clientenan mas grandi, e punto di benta mas grandi, pa asina conhuntamente nos haya feedback di loke ta den mercado y asina por ofrece no solamente productonan di calidad, pero tambe diferente campañanan cu nos ta bay tin durante aña. Anto keda pendiente, nos ta invita tur e doñonan di mascota responsabel cu tin un pushi, un cacho, keda pendiente, subi e pagina di Facebook di compra y nan bay tin hopi oportunidad pa gana e aña akinan en grandi. Nos mester menciona cu e aña aki un aña grandi pasobra Dog Chow ta celebra 100 aña, un di e marcanan mas popular di cuminda di cacho na Aruba ta celebra 100 aña internacionalmente, anto nos bay tin hopi hopi premio pa e consumidornan cu ta scoge no solamente Dog Chow, pero e otro productonan di Purina.